Poprzednio mówiliśmy sobie o tym, jak to się wszystko zaczęło. O początku świata, który mogliśmy widzieć w Dark Souls 1 i początku cyklu nieskończonych pętli, które to podtrzymywały ten świat w wiecznej erze ognia. I dzisiaj sobie pogadamy o jednej dosyć kluczowej pętli. Pętli na tyle ważnej, że została ona poruszona w kolejnej części tego uniwersum. Pętli na tyle ciekawej, że przeznaczono w niej mnóstwo środków na to, żeby poznać sposób na uwolnienie ludzi spod klątwy nieumarłych i w pewnym sensie nawet się udało, chociaż też nie do końca. Moi drodzy, dzisiaj wam opowiem, o co chodzi w Dark Souls 2. Drangleic jest królestwem, które powstało na ruinach niezliczonych cywilizacji, więc możemy to rozumieć jako dowód, że od pierwszej części minęło naprawdę bardzo dużo czasu. Świat już dawno zapomniał chociażby o tym, kim byli pierwsi lordowie. Co ciekawe, ich dusze są dalej obecne w tym świecie i działania, których się podjęli, dalej mają wpływ na całe królestwo, ale tylko nieliczni znają ich imiona. Żeby w pełni zrozumieć historię, musimy się cofnąć troszeczkę w czasie do początków Drangleic, które to zostało stworzone przez Vendrika i jego brata Aldiem. W tym procesie bardzo duży udział miały 4 starożytne, potężne dusze. Chyba się domyślacie, o jakie dusze chodzi. Nie wiadomo też dokładnie kiedy, ale w pewnym momencie w pobliżu Vendrika znalazła się kobieta, o której mówiono, że posiada niezrównaną elegancję oraz piękno. Kobieta ta zżyła się z Vendrikiem, a wkrótce później się ożenili, więc została królową Drangleic. Nashandra, bo tak brzmiało jej imię, jednak tak naprawdę nie była tym, za co się podawała. Pamiętacie może Manusa, z którym walczył protagonista pierwszej części? Okazuje się, że Manus wtedy, choć został pokonany, to nie został w pełni zabity, a zamiast tego rozbito go na mnóstwo małych fragmentów. Jednym z tych fragmentów okazuje się być właśnie Nashandra, która odzwierciedlała jego chciwość oraz pragnienie. Co ciekawe, Nashandra w swojej człowieczej formie bardzo przypominała porwaną przez Manusa Das z Olassil i raczej nie sądzę, żeby to podobieństwo było tutaj przypadkowe. Poza nią znamy też jej 3 inne siostry, czyli Elanę, Nadalię oraz Alsanę. Każda pochodząca od innej emocji. Siostry te były zrodzone z mroku i wszystkie zachowywały się w bardzo podobny sposób. Znajdowały sobie króla, w którego otoczenie wchodziły i doprowadzały do upadku jego królestwo, chociaż też zdarzył się od tego jeden wyjątek. O historii pozostałych sióstr pewnie opowiem w innym filmie, a tymczasem Nashandra, zdobywając zaufanie króla, knuła intrygę, która miała posłać całe królestwo w ruinę. Ostrzegła go o zagrożeniu zza morza ze strony gigantów, ale wszystko to było tak naprawdę jedną wielką manipulacją, nie mającą nic wspólnego z prawdą. Król jednak dał się zwieść i powołał ogromną armię, z którą wyruszył za morze, zaatakował i z łatwością pokonał nieprzygotowanych gigantów, pośród których siał śmierć oraz terror, wydzierając z ich rąk pewną zdobycz, o której nie wiemy zbyt dużo. Bardzo możliwe, że to miało coś wspólnego z tronem pragnień, czyli miejscem, w którym znajdował się wygasający już pierwszy płomień. Tron ten był symbolem władzy i kreowania rzeczywistości, do którego dostać się można było, co ciekawe, tylko za pomocą pokrewieństwa olbrzymów. Tron, który jak się okazuje był zbudowany pierwotnie dla kogoś gigantycznych rozmiarów, ale został później dostosowany do człowieka. A może tak nam się tylko wydaje, bo w końcu zgodnie z opisem braterstwa olbrzymów, każdy król ma prawowity tron, a gdy na nim zasiada, widzi to, co chce zobaczyć. A może to tron pokazuje królowi tylko to, czego chce? Ale niezależnie od tego, jaka jest prawda, to i tak związek gigantów z płomieniem i tym tronem jest niezaprzeczalny, ale niestety nie jest nam to wszystko wytłumaczone. Pozostaje nam się tylko domyślać i interpretować. Tak więc podczas jatki, którą zaserwował Vendrik, niczego nie spodziewającym się olbrzymom, złapano mnóstwo gigantów, których później używano do eksperymentów. W konsekwencji tych wydarzeń poznano sposób na tworzenie golemów, czyli posągów wykonujących jakieś konkretne zadania po zaabsorbowaniu duszy. Wkrótce po tym zwycięstwie w królestwie zapanował pokój, przez niektórych wspominany jako tak głęboki jak sam mrok. A peace so deep, it was like the dark. Jednak nie na długo, bo giganci się troszeczkę wkurzyli, mówiąc bardzo delikatnie, i przeszli przez morze prowadzeni przez swojego króla, by zemścić się na królestwie Vendrika za wyrządzone im krzywdy. W następstwie tej inwazji królestwo prawie upadło i ledwo dało radę się obronić, ale olbrzymy zostały w końcu pokonane. W całej walce bardzo mocno się zasłużył tajemniczy bohater o nieznanym imieniu, który to pokonał króla gigantów. Tym samym doprowadził też do jego uwięzienia na setki lat pod fortecą znajdującą się w kniei upadłych olbrzymów. Okazuje się, że tym bohaterem był nasz protagonista z Dark Souls 2, który w pewnym momencie swojej drogi przeniósł się w czasie przez wspomnienia.
Co ciekawe, pokonanego króla olbrzymów możemy spotkać już na początku naszej drogi w grze, ale będącego już tylko ledwie zniszczonym, pokonanym cieniem swojej dawnej chwały. Chociaż my wtedy go widzimy po raz pierwszy, to olbrzym nas bardzo dobrze poznaje i mimo, że jest już tylko zniszczonym wrakiem, to w furii rzuca się na nas, żeby ostatkiem sił stoczyć swój finałowy bój. Na nic mu się to jednak zdaje, ponieważ ostatni z olbrzymów, czyli niegdyś wspaniały król, dzisiaj nie jest dla naszego bohatera żadnym wyzwaniem. Wróćmy jednak na chwilę jeszcze do przeszłości, bo w momencie, w którym giganci zostali pokonani, królestwo znalazło się w rozsypce. Niestety, była to wojna, po której Drangleic, choć przetrwało, to już miało się nie podnieść, płacąc za to zwycięstwo ogromną cenę. Szczególnie, że zaraz miał nadejść kolejny cios w postaci zanikania pierwszego płomienia i pojawiającej się zewsząd klątwy nieumarłych. Królestwo, które było już i tak zdewastowane po inwazji olbrzymów, zaczynało upadać coraz szybciej i szybciej. Wendrik jednak nie chciał na to pozwolić, więc razem ze swoim bratem Aldią rozpoczęli badania nad duszą. Dodatkowo, w ramach walki z klątwą zaczęto polować na nieumarłych i izolować ich z dala od tych, u których jeszcze się nie pojawiły jej symptomy. Jak widać, historia lubi się powtarzać. Tak samo zresztą mam i ja, więc korzystając z chwilki przypomnę tylko, że będę bardzo wdzięczny za wszelkie łapki i suby, bo tworzenie takich materiałów jednak wymaga trochę pracy i jest to dla mnie ogromna motywacja. Z góry dziękuję. A wracając do naszej opowieści, to chociaż król miał być wybrańcem, który idąc śladami Gwyna wznieciłby ogień na nowo, to jednak nie chciał on na to przystać i szukał innej drogi, czyli trzeciego rozwiązania, które uwolniłoby ludzi z wiecznego cyklu. Z jakiegoś powodu obawiał się mroku jako, jak sam to określił, miejsca, gdzie ludzie odnaleźliby prawdziwych siebie oraz wędrowali w nim na wieki. Prawdopodobnie chodziło o to, jak wypaczał on ludzi, co mogliśmy już widzieć wcześniej chociażby w Olassil. Może po tym, jak na ludzi została nałożona klątwa, już nie należeli oni w pełni do mroku i stąd taki niszczące jego działanie. Może po prostu prawdziwa forma ludzkości to właśnie ta pusta i bezmyślna skorupa, z którą Wendrik nie mógł się pogodzić. One day fire will fade, and dark will become a curse. Men will be free from death, left to wander eternally. Dark will again be ours, and in our true shape, we can bury the false legends of yore. Only, is this our only choice? Po drodze jednak on i Aldia dosyć mocno oddalili się od siebie. Zmierzali do tego samego celu, ale w zupełnie inny sposób. Drugiego z braci pochłonęły eksperymenty nad nieumarłymi, które z czasem stawały się coraz bardziej wypaczone. Zaczął on szukać informacji, zgłębiać historię Gwyna oraz badać naturę klątwy. Wkrótce później swoje zainteresowanie skierował ku smokom, wierząc, że to właśnie w nich znajduje się klucz do wyswobodzenia ludzkości. Za jego sprawą powstał chociażby starożytny smok, który jednak w rzeczywistości wciąż był tylko podróbką. Wiemy o tym, ponieważ jeśli go zabijemy, to zdobędziemy duszę olbrzyma i skamieniałą kość starożytnego smoka, sugerując, że to właśnie z połączenia tych dwóch rzeczy powstała ta istota. Sama Nashandra wspomina zresztą o nim jako o podróbce. Był to efekt eksperymentów, chociaż niewątpliwie bardzo udany, bo posiadał tajemniczą moc zaglądania we wspomnienia, która poniekąd do pewnego stopnia pozwalała nawet wpływać na przeszłość. Kłótnie między braćmi nabierały na sile, aż w pewnym momencie kość niezgody między rodzeństwem stała się tak duża, że Wendrik odizolował swojego brata od reszty królestwa i zamknął go w jego posiadłości. Aldia w dalszym ciągu, poszukując lekarstwa, najpewniej zaczął kombinować z ogniem i w rezultacie kolejnych eksperymentów makabrycznie przeobraził się w dziwny, powykręcany byt związany z ogniskami w Drangleic. Byt, który nie był ani żywy, ani martwy i wciąż posiadający swoją świadomość. W pewnym sensie nawet mu się udało pokonać tę klątwę, która nie miała teraz na niego wpływu, choć on sam postrzegał to jako tragiczną porażkę. I sought to shed the yoke of fate, but failed. Now, I only Co do Wendrika, to w końcu odkrył tożsamość Nashandry i to, że wszystkie jej akcje były powodowane chęcią zdobycia tronu pragnień. Nie do końca wiadomo, w jakim celu chciała go posiąść, ale na pewno było to związane z jej pragnieniem zdobywania siły, władzy oraz dusz. Moją teorią jest to, że może chciała w jakiś sposób posiąść moc płomienia. W końcu w Dark Souls 3 jedno z zakończeń prawdopodobnie na tym właśnie polega, więc może Nashandra chciała zrobić dokładnie to samo. Nie wiemy tego jednak i jest to jedna z wielu zagadek świata Dark Souls, przy której możemy jedynie spekulować. Niezależnie jednak od tego, co planowała, król postanowił jej w tym przeszkodzić, udając się na dobrowolne wygnanie. Pozostawił strażnika i opiekuna tronu, a on sam zamknął się w krypcie strzeżonej przez jego najlepszych ludzi, w której wędruje już jako pusty po dziś dzień. Ze względu na swoje uczucia do Nashandry nie był w stanie się z nią skonfrontować, ale skutecznie uniemożliwił jej wypełnienie
spełnienie celu, stawiając wiele barier i przeszkód na drodze do tronu. Wszystko, co potrzeba było zdobyć, żeby się tam dostać, wymagało pierścienia monarchy, który Vendrick zabrał razem ze sobą do krypty, a do której można się było dostać jedynie z kapliczki Amany, lokacji, która była wypełniona śpiewem istot nazywanych Milfanito. Śpiew ten przynosił komfort tym, którzy noszą w sobie śmierć oraz mrok. Stworzenia zamieszkujące tę kapliczkę pod wpływem tego śpiewu stawały się pasywne i obojętne na otaczający świat. Nashandra była całkowicie istotą pochodzącą właśnie ze śmierci i mroku, więc prawdopodobnie nie byłaby w stanie się przeciwstawić tej pieśni. Prawdopodobnie szukała sposobu na obejście tej przeszkody i potwierdzeniem na to jest przytrzymywana przez nią w zamku jedna z Milfanito. Zagadką dla mnie natomiast jest, czemu Vendrick postanowił rozdzielić swoją duszę od ciała i ukryć ją w tej kapliczce za drzwiami, do których tylko człowiek mógłby się dostać, ale podejrzewam, że może chciał on ukryć swoje prawdziwe położenie. Gra nam jedynie mówi, że taka dusza potrafi być przekleństwem, chociaż Vendrick wykorzystywał ją, żeby walczyć z klątwą. Gdy tylko się jej pozbył, podejrzewam, że szybko stał się też pustym. Tak czy inaczej, Nashandra nie mogła nic zrobić, żeby dostać się do strzeżonego króla. Nie była też na tyle silna, żeby pokonać wszystkie postawione przez niego przeszkody, więc nie pozostało jej nic innego niż czekać. Czas mijał, aż w końcu w Drangleic pojawił się nieumarły. Nie był on pierwszym przybyłym do tej krainy, ponieważ wszyscy nosiciele klątwy niczym ćmy do światła lgnęli do tej krainy w poszukiwaniu czegoś. Nasz bohater nie pamięta, dlaczego się tu znalazł, ani kim był wcześniej. Obrazy utraconej rodziny i przeszłego życia są już ledwie migającym echem wspomnienia i rozmazanym obrazem. Przechodząc przez przedsionek będący pomostem między światem zewnętrznym a Drangleic spotyka 3 strażniczki ognia. Przedsionek, który przy okazji swoim wyglądem bardzo przypominał Ashleigh z pierwszej części, ale to tylko taka moja luźna obserwacja. Strażniczki kierują go dalej w stronę Majuli, gdzie czeka już na niego szmaragdowa Herald. Jest ona kolejnym sztucznym tworem, prawdopodobnie dziełem eksperymentów Aldi. Wychowana wśród smoków miała jeden cel: zniszczyć klątwę nieumarłych. Herald obiecuje pomoc naszemu bohaterowi w wypełnieniu przeznaczenia. Sugerują mu spotkanie z Vendrickiem i pokonanie potężnych bytów zamieszkałych tę ziemię. Wędrówka ta w pewnym momencie doprowadza go do poznania wcześniej wspomnianego już Aldi oraz Nashandry w jej człowieczej formie, która to również wysyła naszego bohatera na spotkanie z Vendrickiem, a wkrótce później ku tronowi pragnień. My oczywiście jeszcze nie wiemy wtedy, z kim mamy do czynienia. Ruszamy więc w drogę, aż w końcu nasz bohater dociera do wędrującej już bez celu w krypcie pustej skorupy Vendricka, jednak nie jest na tyle silny, żeby cokolwiek mu zrobić. Okazuje się jednak, że nie musi z nim walczyć, ponieważ tuż obok przy ściągniętej już zbroi monarchy znajduje się pierścień, który pozwala mu kontynuować podróż. Vendrick pewnie wiedział, że pewnego dnia zjawi się w krypcie inny wybrany nieumarły mający wypełnić przeznaczenie, więc po prostu zostawił dla niego ten przedmiot. Bohater używając pierścienia dociera do posiadłości Aldi, gdzie znajduje przejście do domeny smoków. Tam spotyka wspomnianego już wcześniej starożytnego smoka, będącego zwieńczeniem eksperymentów Aldi, który to podarowuje mu moc wejrzenia we wspomnienia i przeszłość. Wykorzystując je odkrywa i poznaje historię konfliktu gigantów z Vendrickiem, a pokonując ich króla zdobywa bardzo ważny przedmiot. Pokrewieństwo olbrzymów, które pozwala mu dostać się do tronu pragnień. W międzyczasie zdobywa i jednoczy on korony królów, których bardzo ciekawe historie jednak pominę w tym materiale, żeby go za bardzo nie przedłużać. Niewątpliwie jednak niegdyś do nich wrócimy. Mając więc komplet wszystkich koron, wchodząc we wspomnienia Vendricka, spotyka go w czasie, kiedy to udał się on na dobrowolne wygnanie, ale jeszcze nie był pustym. W następstwie tego monarcha łączy korony i napełnia przedmiot swoim błogosławieństwem oraz mocą, co z kolei sprawia, że korona zyskuje właściwości odpierania klątw oraz powstrzymuje proces stopniowego zatracania zmysłów. Chociaż nie jest to lekarstwo na klątwę nieumarłych, to jednak sprawia ona, że osoba nosząca tę koronę nie odczuwa w ogóle jej skutków i staje się nieśmiertelnym bytem wyjętym poza cykle. Można to uznać jednak tylko za połowiczny sukces, bo choć jest to skuteczne powstrzymanie klątwy, to jednak ogranicza się tylko do jednego człowieka. Na drodze naszego bohatera pozostaje więc ostatni przystanek, czyli tron pragnień. Dociera on do niego, stacza ostatnią walkę z jego strażnikami, pokonując ich i nagle pojawia się Nashandra już w swojej prawdziwej formie. Pragnie ona zdobyć tron i z tego powodu nawiązuje się też walka, ale jednak nie jest dla nosiciela klątwy żadnym wyzwaniem i dostaje wpierdziel ostateczny. Zaraz po niej pojawia się również Aldia, który postanawia nas zaatakować i sprawdzić, czy jesteśmy godnym monarchą. Po ostatnim już zwycięstwie jest przed nami postawiony wybór. Albo dostąpimy tronu pragnień i odziedziczymy ustanowiony porządek świata, albo odejdziemy w nieznane, poszukując sposobu na jego strzaskanie. Pierwszy wybór jest równoznaczny z 2 wyborami, które widzieliśmy w pierwszej części, tylko tym razem te 2 wybory, czyli albo podtrzymanie ery ognia, albo pozwolenie jej umrzeć, jest złączony w jeden, bo w sumie i tak nie ma on nigdy żadnego znaczenia. Wiemy przecież po poprzedniej części, że niezależnie od tego, co wybierzemy, rezultat zawsze będzie ten sam, bo tak po prostu wygląda ustanowiony przez Gwyna porządek świata. Natomiast możemy też odejść jako jedyny nieumarły, którego cykle i klątwa już nie dotyczą.
Co się wydarzyło z nami dalej? Tego nie wiadomo. Nie ma o tym informacji w kolejnej części i tutaj bardzo ciekawa moja obserwacja, bo można byłoby wysnuć wniosek, że odchodząc od tronu to my jesteśmy tym prawdziwym monarchą, o którym wszyscy mówią. Jako że tylko on może zniszczyć porządek świata, to drugi wybór wydaje się sugerować właśnie obranie tej drogi, ale jednak świat dalej kontynuował swoje cykle, więc pewnie nasz nieumarły nic nie zmienił. Nieważne, czy wyruszy on na poszukiwanie odpowiedzi, czy własnoręcznie przedłuży tę erę, efekt wciąż będzie ten sam. Osobiście uważam, że ten prawdziwy monarcha, o którym wspomina Herald lub Aldia, dopiero ma nadejść w Dark Souls 3, gdzie mamy do czynienia z zakończeniami, które jako jedyne w całej serii chyba mają jakiekolwiek znaczenie dla kierunku, w którym idzie tamten świat. I tutaj powiem jedynie, że to, co wydarzyło się dalej w trzeciej części, opowiem kiedy indziej, a na razie dzięki za wszystkie suby, dzięki za łapeczki, jeżeli ktoś nie dał, to bardzo zachęcam. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu wprowadzającego do lore, to polecam nadrobić. Na razie trzymajcie się, pa pa.